Baru saja terjadi, hujan deras disertai badai angin kencang menerjang sejumlah wilayah di Kabupaten Gunung Kidul Yogyakarta, Rabu, tanggal 3 Januari tahun 2024 siang. Akibatnya angin kencang memicu terjadinya kerusakan bangunan dan instalasi listrik di beberapa titik. Angin yang sangat kencang itu datang tiba-tiba hingga membuat panik warga. Inilah situasi saat angin menerjang di daerah dekat RSUD Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta. Di tempat lain angin kencang juga menerjang di beberapa wilayah Yogyakarta siang ini. Di antaranya di Kecamatan Ponjong Kabupaten Gunung Kidul diterpa angin kencang. Terlihat banyak bangunan semi permanen yang rusak akibat angin kencang. Jangan di bawah pohon, jangan di bawah pohon.